Mansur Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Şimdi siz bize aslında 2021 yılında gelmiştiniz. Bayağı da sıkıntılarınız vardı. O zaman size protez yapmıştık. Akabinde bir video çekmiştik gene böyle. Çünkü çok sıkıntılı bir şekilde gelmiştiniz. Şimdi bir ayar için tekrardan geldiniz. Yaklaşık işte 2-2,5 yıldan beri kullanıyorsunuz. Ve yaklaşık 2-3 günden beri protezi kullanamıyorsunuz şimdi. Size şunu sormak istiyorum. Şimdi siz bu protezi tecrübe eden bir insan olarak önceden ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bu protez neleri düzeltti ya da protezi kullanmadığınız zaman neler oluyor? Bunları kısaca böyle bir özetler misiniz? Tabii ki hocam. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu protezi kullanmazdan önce bende çok ciddi anlamda bir horlama vardı ve ben hocam bu geceleri hiç yatamıyordum ve uykum gelmiyordu. Her bir saatte bir uyanıyordum ve kendimi boğulacakmış gibi hissediyordum. Ve sabahları da kalktığımda hocam inanılmaz bir düzeyde yorgun hissediyordum kendimi. Yorgun ve baş ağrısı var vaziyetteydim. Ve gün içerisinde hocam benim bütün o enerjim, o motivasyonum hepsi %0 oluyordu. Ve ben hocam korkunç düzeyde bir uyku problemi yaşıyordum. Ondan sonra sizi işte internetten ben araştırdım ve YouTube'dan gördüm. Bir haber işte programında bir protez yaptığınızı söylediniz ve bana da gayet mantıklı geldi. Onun öncekilerde ise bazı doktorlar bize ameliyatı önermişti. İşte bu geniz eti, burun, bilmem ne falan. Fakat bana pek de inandırıcı gelmiyordu. Sizin o protez tekniğinizi yani bana hem çok zekice hem de mantıklı geldi ve buraya geldim ve o protezi yaptık. Bunu yaptıktan sonra hocam ben inanılmaz ilk defa bu kadar rahat ve huzurlu, sakin bir uyku uyudum ve sabahları hocam yani normal bir insan gibi işte baş ağrısız, bu çok önemli ve gün içerisinde hocam benim yani yaşamdan almış olduğum keyif ve zevk bir önceki 2 günün yorgunluğunu geceleyin uykuyla attığım için bir önceki yani bir sonraki gün daha enerjik oluyorum. Ve ben 2,5 yıldır da bunu kullanıyorum ve çok da memnunum hocam. İşte şu anda bir protezde yani altta bir ayar yapılması lazım. Onun için geldik. Son 2-3 gündür de ağzımdan çıkmaya başlamıştır o şey. Ve ben tekrar eski o karanlıklı, uykusuz günlere geri gittim ve hemen buraya tekrardan geldik ki hemen onu düzeltelim diye hocam. Çok güzel özetlediniz. Teşekkür ederim. Düzelteceğiz. Artık bundan sonra bir kontrolü bir daha video çekeriz. Olur mu? İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.